Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Amma ba'd. Puji beserta syukur kehadirat Allah yang mana oleh Allah masih diberikan kepada kita nikmat iman dan nikmat Islam. Masih memberikan kepada kita umur yang begitu panjang, kesehatan jasmani dan rohani. Masih memberikan kepada kita rezeki yang banyak. Jadi jangan lupa kita bersyukur atas nikmat yang telah Allah berikan kepada kita semua. Jadi di kesempatan kali ini, Ketua Lapat mencoba berbagi sama kalian semua, berbagi ilmu dengan seikhlasnya, yaitu mengenai obat batuk asma. Jadi kebetulan ada yang berkomentar sebelumnya, ada yang menanyakan apa Pak Ustadz obat batuk asma. Jadi di sini Ketua Lapat akan membahasnya, mengatakan apa sih obatnya penyakit batuk asma. Jadi gak panjang mukadimah lagi, langsung aja ke to the point-nya aja. Baiklah, jadi di kesempatan kali ini Ketua akan memberitahukan isi daripada obat penyakit batuk asma. Jadi barang siapapun dimanapun kalian berada yang menderita penyakit batuk asma, baik itu dewasa maupun orang tua, walaupun kanak-kanak. Jadi barang siapapun yang menderita, baik itu laki-laki maupun perempuan, boleh kalian coba obat yang Ketua Lapat bagikan ini. Jadi apa sih obat yang perlu kalian cari untuk penyakit batuk asma? Ini dengar baik-baik. Yang pertama, kalian cari tunas daun mahoni. Jadi yang pertama kalian cari tunas daun mahoni. Kan ada daun mahoni yang baru tumbuh, mungkin pohonnya udah dipotong. Jadi di tempat dipotong itu lama-kelamaan akan tumbuh kayak tunas. Baru segini daunnya kecil, itu ambil daunnya. Jadi daun tunas pohon mahoni. Kemudian yang kedua, bawang tunggal. Bawang tunggal ambillah 1 biji. Kemudian yang ketiga, lada 7 biji. Yang kalian ambil lada sulah, yaitu lada sulah 14 biji. Jadi yang kalian ambil lada sulah 14 biji. Kemudian yang keempat, beras sejumpit. Jadi beras yang biasa kita makan itu segini, sejumpit yang kalian ambil. Kemudian yang kelima, garam bangka sedikit, garam biasa yang baru diolah di pantai, bukan garam yang udah diproses di saset itu, tetapi yang masih permanen, yang masih alami, yaitu garam yang masih alami, yang masih baru saja dibikin di pantai ataupun di tempat pembikinan dari air laut langsung. Itu garam itu yang kalian ambil sedikit. Kemudian yang keenam adalah cuka. Bagaimana cara membuatnya? Semua bahan tersebut kalian tumbuk-tumbuk, atau bahasa lain kalian pipis lunak-lunak. Kemudian kalian campurkan dengan cuka. Kalian ambil airnya, kalian saring, kalian ambil airnya. Kemudian kalian minum tiap malam.
Mau tidur kalian minum dulu. Insya Allah dengan izin Allah penyakit batuk asma kalian insya Allah akan segera sembuh. Amin, amin ya rabbal alamin. Ketua rasa sampai di sini penyampaian Ketua Lapat. Jika ada yang ingin berkomentar ataupun kurang paham ataupun ingin menanyakan tentang penyakit obat lain, silahkan komen di bawah. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.